Ta asina ku Aruba ta eksperensiando un par di dia ekstremadamente kalor, nos por bisa, i komo salud públiko nos ta saka un informashon riba esaki pa nos ta mira e nos ta mira e peliger di esaki den pa sierto siudadanonan di nos komunidat, pone asina. Esaki sigur e dianan di ekstremadamente kalor aki ta ta trese peliger pa sigur pa nos muchanan, pa nos hendenan grandi riba 65 aña. Nos muchanan ku ta nos muchanan i nos hendenan ku ta sufri di di un tipo di handicap òf tambe personanan ku ta sufri di obesidat i di preshon haltu. Tur esaki nan ta hendenan ku ta na risiko pa durante di e dianan aki ku ta ekstremadamente kalor nan por haya heat stroke si nan no wòrdu optimalmente kuidá. P'esei nos ta saka un informashon na komunidat pa por fabor tuma nota di nos muchanan den e dianan aki pa nan no ta hunga den den e orarionan di mas kalor ku ta entre diesonor pa dos or di tardi no laga nan hunga den e solo aki. Perkurá pa nan tin sufisiente likido, perkurá pa nan bebe sufisiente likido durante e dia, preferibel no refresko, juice, pero hopi awa. Tambe nos hendenan preferibel no bebe kafeina, limita alkohòl den e oranan aki. Ma manera nos a splika, limita produktonan ku tin hopi suku, preferibel likido, awa. Ta hopi importante durante e orarionan aki pa evita ku nan ta haya un deshidratashon. Tambe un yamado bai tambe na sigur na departamentonan ku ta unda nan empleadonan ta traha pafó. Por ehempel, e hendenan ku ta traha hasi limpi banda di kamindanan tambe ta hopi vulnerabel den e orarionan aki. Dus sigur ta ta importante pa e dueño di trabou tambe tene konsiderashon òf duna nan informashon pa nan bai ku èkstra awa pa nan por ta hidratá durante e orarionan aki ku ta sumamente kalor. Ta importante tambe pa informá ku komo ta rekonosé por ta un persona ku ta den e den un situashon ku e ta bezig ta hayando un heat stroke. Dus e ora e personanan aki hopi biaha nan ta stop di soda, nan ta bira nan kuero ta bira kòrá kòrá, nan ta kuminsá sinti ku nan kabes ta kuminsá drei, tin biaha nan ta haya sakamentu, tin biaha nan ta sinti ku nan tin diaré. Dus ta importante pa si bo mira un persona ku ta kuminsá duna e sintomanan aki pa duna e asistensia mesora. Dus dun'é un tiki awa pa e bebe, sak'é for di den e espasio, for di e area e area di ku ta hopi kalor, fria su kurpa ku un tiki ku awa si por moha su moha su bou di su kodeknan, su lomba, su garganta ku awa pa e por yuda e temperatura baha bek i sigur pidi asistensia mediko pa e persona aki. Mishora tin un tendensia ku ora ta hasi hopi kalor bebe awa friu lihé lihé. Tambe ta por okashoná un stroke ei. No, eigenlijk e konseho ta no no ta pa bebe awa hopi friu, pasobra hopi biaha nos bebe hopi awa friu e ta kita e e set ku bo tin, e ta kit'é mesora. Dus preferibelmente awa lou, dus no kayente, pero awa lou si i evitá di muchu awa friu. Si, komo Departamento di Salud Públiko nos no tin un link direkto ku e turista. Mi ta kere esaki mas sigur un ata, un ahata, ta esnan ku tin ku hiba e informashon aki na e sektor di turismo, por asina. Entonces mi ta kere na momento ku Departamento di Salud Públiko ta saka su komunikadonan pa komunidat, ta na su lugá tambe pa ata òf ahata translate esaki i hiba esaki tambe na sigur na e sektor di turismo ku ta unu hopi importante.